Bubagra ni kokno tui no bar ma phayo ma sao kok ke abono जों Tripura hasteo kwbangma educated obohai kwbangma leaders nukha kwbangma lekha pora paijak kwbangma degree najak जों nukha phiaba kok thaisa moito narokdi lukurok bubagra tumung Tripura haste no yakarei klang thangka hangke Tripura sarokni samung tangnano bubagra yakarei rikha hangke belai kheno Tripura sani halok sitranai jesek phano degree najak ngdi jesek phano educated ngdi jesek phano sinai ngdi jesek phano law no tui fight khlaimanai ngdi phiaba bubagra Tripura haste no yakar klangkha hangke Tripura sani samung tangnano bubagra yakarei rikha hangke Tripura sani halok belai kheno sitranai miyawo je obohai sak nangya khuk nangya khlaioi chini bubagra no je torture khaimani hanang pinang khaimani lasimang rwmani obo bubagrani mokolni si mukti khlaiya kwbangma Tripura sani mokolni mukti khlaikha kwbangma Tripura sani bwkhayok kha kwbangma Tripura sano khakam kha phiaba tabuk no jani je bwkhao wansugui chobui nahadi buji nahadi bubagra tongoi se जों tinisuk jora o jorao bubagra ADC TT ADC hapango phaimani yagolo जों wanji toksabai tai kisale juda khlai nokha Tripura sani halok tai kisale juda ngui phaikha wansukdi bubagra je phruo tini khana Tripura sano yakar klang thangka hangke khoroksa leader phano krak ngui thong krak ngui basawoi Tripura sano lead khlai tlang man glak Tripura sani manthai man glak Tripura sani dreams kuno dino success nglak je bororok janija khawa asai tongmani janija wansuk tongmani future no tui bwsa bwtui no tui nok nokhung no tui obo jotto no tuio kosogui thangbai saksa bubagra tumung जोंनो yakarei klang thangka hangke bubagra ni mokol buskango wanjirok ungli khlainani bubagra no khaklap dagarnani obahai kebo wanjirok phan khlairagyako iba khlaimanjako tini sakni Tripura satutui sakni dopa tutui bubagra no mohai khlai dagar sopa khlaiei dukhumandi khaklap dukhumandi rohormani bini mokolni mukti khiklaiei hanang pinang khlaiei thui muktri thangya khlaimani norok wansugui naidi जों sabono khlaikha abo जों sak no khlai tongma khlaio sak no जों sak nangya khlai tongma khlaio abo bar sao ang moito khlai rina musungo lukurok no patal kanna dakti o salni bisingo thangui bini supporters rokno tlangui bubagrani yakung rombui nakar sanani ungthun tumung nakar sanya hangke जों o bororokno je dagarnai je torture khainai rokno masa ke जों tiklainai जों keboni family keboni nok nokhungno hamya khlaina thangya जों keboni property no damage khlaina thangya phiaba je bubagra no miyawo je khaklap dagarnai juta bai khitarnai o bororokno जों masa ke karinai ang lukurokno koyo je bororok bubagra no miya obahai hanang pinang khlainai norok jani constituency ni jani district ni identify khai tiklaidi miyawo je a jaga tongnai je abahai involve borok no
jani jani district ba constituency ni under klai tongke identify ke tiklai di ma sano ta phiok di kari di borokno bubagrano dagari manmani hanang pinang klai manmani khomala tangsa tangsa kanridi press social media ni buskango busardi lukurokno phunuk di obahai khlaiya hangke patal kinna ni nogo sing thangna nangnai tini khnani bisingo bubagrano nakar sanya hangke patal kinna jeng nini nogo phai tongo kuno khaimanya jengno nini nogo phainai jeng nini nogo phainai jeng nini nog bokhokna phaiya haipano nini nogo phainai nang tiklai marunai a bororokno haya keba a bororokno tulangai nang nakar sanna nangnai nini mokol buskango tongto teisi nang bubagrano mia hanang pinang klairi tongo ha both side fighting like do engkai a jagao sabni rang puisa thangpi bubagrani rang puisa thango bokhok lainai tokhok lainai ki sak basak ha haifano bubagra 3 lakh rang rena hanai mianono sai tongo nang talangna khai betalang di talang ya khai betalang ya tamni nang 3 lakh rang bubagran than talangnai arangno nang talangna skogya arangno talangna skogya bokhok lainai sukrup lainai ke tiprasa bai tiprasa ha joto damage mano fulfill klai repinai ke sini bubagra haida joto ni barja mangde sini bubagra tuitong sinai haya keba nok bokhok lainai haya keba nok soksa lainai haya keba lama kasibu lainai bokrok phati lainai bebak poja bubagra rujuitong tinsuk jara ha bubagra chungno bulainani tok lainani phurungya bubagra chungno kaisa tei kaisa ni nok huk bokhokno phurungya phiaba bubagra je damage thangmani no je subasak suba won tongo tinsuk jara norok wan suginyai di gobang ma chini tiprasani bisingo bo rang puisa ganang tongo gobang ma subai manai borok tongo haifano tini chubanani bagai bukhasinang bukha bubagra buni beram klaijak bisi beram klaijak hamiano ba asungno nayo ha nok huk bokhok laima jagao bo thangi chubawiyo sugya bororok sanka hangkai chubawiyo sana sinangye bo je sisak noksak bo chubaino tongo tinsuk jara ha gobang masini leaders rok bo chugnai borok tongo haifano tini kaisa tei kaisa no chubanani haini chubai manja nijini bukhanango bubagran thani tini tiprasani thani bubagra 1 puisa rang nangya tiprasani bai choliya bubagrani mungsawa na thaikerei na chana ni wanao na tongna ni wanao phiaba bo bini maya tongma bai bini khairok ma tongma bai hamjak ma tongma bai tiprasano sal bat koreya roinya tongo phiaba chini tiprasarok obono wansugui je nai rogui ja nai